Sa' rochochil xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xwank jun li tzolok xtzolb'al li najter tz'iib'. Ab'an naqaj ajwi' ch'olob'ej chiqu li xb'eresink re li k'anjel a'in, wotz li xk'ab'a' qik'in. B'antiox aawe, Juan Mario. Link'ab'a' laa'in a'an Carlos Oxom. Nink'anjelak sa' li Escuela Normal Bilingüe Intercultural aran Chisec, rik'ineb' li saaj poyanam li yookeb' xkawresinkil rib' cho'q aj k'utunel. Jo'kan naq b'antiox li qab'oqb'al, b'antiox lintz'aqonik sa' li sa' li kawresink a'in. Jo'kan xb'aan naq qatenq'aheb' b'ayaq li komon re xk'utb'al b'ayaq chan ru xe'tz'iib'ak chaq eb' li qaxe'qatoon aj mayab', xb'aan naq a'aneb' wankeb' li xtz'iib' xe'roksi chaq, xe'xkanab' chaq li xtz'iib'eb' chiru li ochoch pek, chiru li pak'b'il eetalil, pak'b'il pek xe'xb'aanu chaq, xe'xtz'iib'ak chaq. Wan ajwi' tana li tasal hu, yab'an jo' naqanaw naq ke'k'ulun li jalan tenamit sa' qayanq, ke'xk'ateb' jo' naq ink'a' chik k'i natawman. Jo'kan naq xtz'iib'eb' anaqwan chiru li pek neke'tawmanje'. Ut wankeb' li komon li yookeb' tz'ilok ajwi' chaq rix chan ru k'a'ru naraj xyeeb'al li junjunq chi chi tz'iib'. Jo'kan naq a'an li yooko xwotz'aliyaq rik'ineb' li komon anaqwan ut b'antiox ajwi' li qab'oqb'al re naq qawotz li qana'leb'. Maare moko xk'ihal ta, moko xnimal ta li qanawom wan chirix a'an, yab'an jo'ka'in tana tqawotz li qana'leb', li qanawom chirix a'an. Xb'aan naq maa'ani chik junaq nachal chaaq taatenq'anq qe li tz'aqal xnaw chi us, yal b'an aajel ru naq laa'o tqach'ik qib' chi xb'aanunkil. Aajel ru naq laa'o taqatikib' xb'aanunkil, xtz'iib'ankil li tz'iib' xe'roksi chaq li qaxe'qatoon. Xb'aan naq ak wan chik li tz'iib', ak tustu chik ru, jo' chanru xe'xtz'il chaq rix li neke'tz'ilok rix. Li k'a'ru na'ajman anaqwan naq laa'o ajwi' tqach'ik qib' chi xb'aanunkil, tqach'ik qib' chi tz'iib'ak. Li aajel ru xtz'iib'ankil. Re chi jo'kan tch'olaaq chiqu. Xb'aan naq wi ink'a' naqach'ik qib' chi xtz'iib'ankil, maajunwa maajoq'e tqach'olaaq chiqu xtz'iib'ankil li qaatinob'aal a'an li ke'xkanab' chaq qe li qaxe'qatoon. Li tz'iib' xe'xkanab' chaq qe li qaxe'qatoon truuq tqatz'iib'a qahu chiru. A' yaal k'aru tqaj xtz'iib'ankil sa' qaatinob'aal q'eqchi' tqatz'iib'a. Xb'aan naq a'an aj e naq wank chik li tz'iib' a'an. Jo'kan naq a'an xqawotz b'ihaj rik'ineb' li komon sa' li rochochil li molam a'in aatinob'aal q'eqchi', qawotz b'ihaj qanawom re naq yooqo xwaklesinkil li qana'leb', yooqo xwaklesinkil li tz'iib' re li qaxe'qatoon. Jo' chanchan naq xinye chaq, maa'ani chik chaaq minoq qe xb'aanunkil, laa'o ajwi' sa' qach'ool chaaq naq tqatikib' roksinkil Yalaq ta b'ar, maare tqatz'iib'a junaq qahu, tqak'e junaq li maare li qak'ab'a', tqatz'iib'a chirix li qahu sa' najter tz'iib', malaq li rochochil reetalil li b'ar wi' nokoowank, truuq tqatz'iib'a sa' qa sa' sa' najter tz'iib'. Ut jo'kan kach'inqil yooqo, chanchan tana naq neke'xtikib' li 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 tzolok ilok ru li kok'al sa' xb'een raqal. Jo'kan ajwi' cho'q qe laa'o anaqwan xb'aan naq Naq jo' chalen naq xe'k'ulun li jalan tenamit sa' qayanq, xe'xsach chiqu li qatz'iib'. Ab'an anaqwan timil kach'in chik kach'inqil yooqo xtzolb'al ut kach'inqil. Jo'kan naq jo'kan tana tqatzol anaqwan chanchan naq ninye, chanchan naq neke'xtzol ilok ru li kok'al, jo'kan ajwi' tqatzol ilok ru tz'iib'ak sa' xtz'iib'ahil li qaxe'qatoon. Jo'kan Juan Mario, sahil ch'oolejil cho'q aawe ut sahil ch'oolejil cho'q reheb' li komon li ink'a' li molam li xmolamil li qaatinob'aal. Naq tqawotz li qana'leb' a'in ut jo'kan naq li aajel ru naq chiqayu'ami, chiqoksi sa' li jo'q'e tooruuq chi tz'iib'ankileb' li qa li qahu junjunq. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.